Counter Strike'da menü gelmemesi sorununa bakacağız. Oyunun sesi gelecek, arka plan görüntüsü gelecek ama oyuna herhangi bir şekilde sizi sokmayacak veya siyah bir ekran verecek. Bugün onun çözümüne bakacağız. Yani şöyle bir hata. Giriş yapıyorum Counter 1.6'ya. Arka plan görüntüsü geldi. Oyunun sesi yine arka planda birazdan gelecek. Ama oyuna herhangi bir şekilde girmiyor. Bunun nasıl çözüleceğine bakacağız. Oyunun sesi de geldi arka planda. Ama oyuna girmiyor. Siyah bir ekran da verebilir. İlla arka plan verecek değil. Bunun çözümüne bakacağız. İlk olarak öncelikle şunu söyleyeyim. Uyumluluk moduyla alakalı değil. Yani internette ben baktım biraz, işte uyumluluk modunu değiştirin, düzelecektir falan yazmışlar. Hayır. Onunla hiçbir alakası yok. Bu ekran görüntünüzle alakalı. İlk olarak iki aşamadan oluşuyor. İlk olarak özellikler diyorsunuz bilgisayarınıza. Gelişmiş sistem ayarları. Buradan yine gelişmişten ayarları seçiyorsunuz. Veri yürütme engellemesi. Sizde yukarıdakindedir. Aşağıdakini seçeceksiniz. Buradan ekleden Counter Strike'ın aplikasyonunun olduğu, yani şu X dosyasının olduğu veya işte hangi uygulamaysa onu buradan bularak açıp buraya eklemeniz, kaydettirmeniz lazım. Uygula dedikten sonra sizde yeniden başlatma isteyecek. Yeniden başlatın. Ben onu yapmayacağım. Zaten yeniden başlatmıştım ve benimki zaten tanımlı. İkinci ve en önemli yer, şuraya regedit yazmanız lazım. Veya çalıştıra. Kayıt düzenleyicisini açmanız lazım. Kayıt defteri düzenleyicisini. Burayı açtıktan sonra burayı çok iyi takip edin. Şurayı kapatayım aklınız bulanmasın. HK Current User. Bu klasörü seçeceksiniz. Software klasörünü seçeceksiniz. Aşağıdan Valve. Valve'yi seçeceksiniz. Half-Life. Settings. Buradan sonra artık sağ tarafı takip edin. Sağ tarafta şu 4 taneyle biz ilgileniyoruz. BBP, Height, Witch, Windowed. Bu dördü bizim için önemli, fakat Windowed en önemlisi. BBP bende göstermiş olayım, her bilgisayarda farklıdır. Bende BBP 10'da. Height 16'lık heksadesimal düzende 300'de. Hepsi 16'lık bu arada. 400'de Windowed. En önemlisi bu. Windowed'ı değiştir yapıp şuradaki 0 değer verisini 1 yapacaksınız. 16'lık 10'dalık fark etmez. 16'lıkta ben kullanıyorum. 1 yapacaksınız. Tamam diyeceksiniz. O diğer ilk gösterdiğim 3'ü aslında çok da, yani biraz sizin bilgisayarınızın sistemiyle alakalı. Herkes de aynı değerleri almak zorunda değil. O Windows'ı 1 yaptıktan sonra tekrar Counter'ın içine giriyorum. Artık oyunu açacak. Pencere modunu tekrar ayarlara girip, az önce girdiğimiz yere dokunmayacaksınız. Tekrar oyunun içindeki ayarlara girip tam ekranda yapabilirsiniz isterseniz. Yani ekranı büyütebilirsiniz daha doğrusu. Pencereyle açacak Windows'dan dolayı. Bu oyunu açmanın tek yolu bu. Benim bulabildiğim kayıt düzenleyicisinden. Oyunun içine girdikten sonra Options kısmından istediğiniz görüntü modunu ayarlayabilirsiniz. Ekranın yanlamasını uzatabilirsiniz, kısaltabilirsiniz, artık nasıl biliyorsanız. Bu sorunun çözümü böyleydi. Şunu yaptıktan sonra, şu kısmı yaptıktan sonra tekrar başlatmayı unutmayın ve kayıt defterinde Windows modunu 0'dan 1'e çevirmeyi unutmayın. Video bu kadardı.